Ok. Ya no pensaba grabar el vlog de hoy día, pero acabo de escuchar como si un perro estuviera estrangulando a un perrito chiquito, no sé, acabo de escuchar ahí algo parecido, no sé. Acá abajo tenemos al bueno de Mats que estaba chismoseando. Y bueno, ya que estamos aquí, vamos a ver a Picotón y Rapidín. Que por cierto, a Rapidín lo he tapado, pero no lo he destapado. Y está ahí adentro. Bueno, de hecho está mejor que esté así que destapado. Y bueno, pues no funcionó mucho lo de que se humedeciera y se regara con lo que vendría siendo el agua de la lluvia, de la neblina, pero bueno. A ver, les quería contar. Ay, perdón. Les quería contar porque es que este vlog lo estoy iniciando en la tarde y no. Uy, ya se siente el frío. Bueno, de todas maneras soy team frío, así que está bien. Bueno, como les decía, les voy a explicar hoy día. Bueno, les voy a explicar por qué este vlog lo estoy iniciando a esta hora que ahí se ve el sol. Y es que digamos que como les dije en la publicación que publiqué ayer, tenía exámenes hoy día. Y bueno, de hecho por eso no pude grabar el vlog de hoy día. Porque tenía exámenes y apenas si pude subir el vlog de ayer a ayer. Y bueno, pues este video va a ser un poquito corto. Lo estaba diciendo porque había empezado a grabar un video de Brawl Stars. Porque sí, juego Brawl Stars. Y bueno, había grabado un video de eso, pero lo borré porque, bueno, no me gustó cómo quedó. Además me concentré muchísimo más en la partida que en lo que estaba hablando y al final terminé tipo o algo así. Y bueno, ahí está el sol, ahí está el paisaje. Y bueno, toca, no sé, sí me corté el pelo, que ayer que lo dije hace creo que 2 videos, que el pelo lo tengo muy largo y bueno, ya tocaba corte y ya me corté. Bueno, aquí tenemos al bueno de Mats que está con su pelotita. Que por cierto aún no he hecho la tarea, pero como está fácil, pues bueno, la puedo hacer más tarde. Y bueno, ahí te vas. Y ya saben qué es lo que toca. Ok, está viniendo. Listos. ¡Juega! Bueno, aquí está. Pero Mats. Listo, ya terminó el cochino. Es un cochino. Bueno, el video de hoy no tenía planeado muchas cosas que hacer. Pero viendo la situación del tema y que ya está llegando el invierno, que bueno, que hoy día vamos a remover esta tierra en primer lugar para que pueda sembrar, pues bueno, un poquito más de este pasto de acá. Que si os preguntáis qué ocurrió acá, nada, que lo sembraron mal el pasto en esta zona y como lo sembraron mal, pues bueno, se secó y bueno, luego de eso esta zona la usé para las fogatas. Y yo creo que la próxima, cuando esto esté lleno de pasto, la siguiente zona que voy a usar para las fogatas será justamente por acá. Y... ok, ya tengo un nuevo trabajo. Limpiar todas esas minas que se ha dejado el cochino. Que está ahí al fondo. Justo ahí. Mats. Es un cochino. Bolsa, cogemos pala y listo. Ahora toca matar a Mats. Y bueno, ahora toca dejar la bolsa en algún lado, coger la pala y empezar a recoger todas las minas que este cochino se ha dejado por ahí. 1, 2. What? Acabo de ver al cochino. A ver, Mats, hazlo para la cámara. Toma tu pelota. Ahí, mi mano, no te la comas. Y ahora, a ver. ¿Veis? La aplasta.
La rompió. Esos eran los ruidos raros que hizo mientras yo estaba lavando mis zapatos ayer. Bueno, continuemos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, que se... Ahí está. Ahora toca llevarlo a la bolsa con las otras cacas. Y bueno, ya está todo esto limpio. Dejar la pala en su sitio. Matt sigue haciendo esos ruidos. Y bueno, después de eso, botar las minas. Y bueno, toca cerrar esto. Y listo. Vamos a continuar. Bueno, he venido un rato a Villaconejo, más que nada para coger esta pala que está aquí. Más que nada para usarla para hacer el sitio donde va a ir la fogata. Y bueno, ahí tenemos al cochino. Y bueno, aquí la cosa es simple. Solamente hay que hacer una especie de hueco que cubra más o menos todo esto que se ve en pantalla. Y luego de eso poner rocas alrededor. Y en el centro una especie de mini casita, para que no pase lo de la otra vez de que se nos apagaba el fuego. Así que toca iniciar, así que bueno, camada rápida. Chicos, acá ya tenemos el hueco para la fogata y ahora toca rodearlo con piedras, así que 3, 2, 1 y bueno, ya enfoca bien, ya están las piedras y bueno, ya daría por completado todo lo que haríamos hoy día. Así que muchas gracias por ver el videito de hoy, nos vemos hasta la próxima y chao.